Prezidan Ashaou, ou fek organiz enn konferans de pres. Ki ete inpe le bi sa rankont avek bann manm de lapres la? Sa bi sa rankont la, se enn ONG ki apel Rafal, ki a bi, so objektif protez bann patrimwann ki nou ena dan pei, par exanp lekol Edith Cavell, plizier bann batiman, bann pwi, bann moulin, et cetera. E donk, sa lorganizasion la inn idantifie plizier landrwa, plizier batiman. Nou finn fer bann PowerPoint lor la ki kapav explik listorik. Sa a ete fer avek bann etidian liniversite e enn profeser, misie Fezal. E donk, sa se bann zafer ki nou pe travay. Donk, nou pou, dan lavenir, esey konsiantiz bann dimoun an organizan bann reynion sur ces lieux-là, koumsa dimoun la kapav trouv inpe dan kel eta il est, dan kel eta il est fait. Nou osi abord le problem de zardin botanik de Pamplemousses ki dan enn leta dezastre. E se enn patrimwann kote ena plizier plant, ena bann serf ki malad laba, ki pa pe gagn tretman. Donk, vwala, sa bann konferans de pres la, nou idantifie bann landrwa, bann problematik, bann problematik kot bizin fer bann aksion, swa renovasion, swa restorasion dan le kad de zardin Pamplemousses, reabilit sa. Nou ena osi zardin Konpagni pa lwin, e nou pe propoze ki sa rant dan enn stratezi touristik. Par exanp, nou dir azordi ki nou kapav fer enn parkour, enn bike tour, enn walking tour dan Port Louis, kot dimoun dekouver, bann touris, bann batiman, bann landrwa a valer istorik, a valer patrimwann. Patrimwann, savedir, se bann zafer ki la pou nou, ki nou bizin prezerve, se nou listwar, se nou kiltir. Se bien ki defwa nou dir, tre souvan nou ena tandans dir, wi, mwa mo sorti Lenn, twa to sorti Lafrik. Me sa, mwa, mo zenerasion, mo pa rekonet sa. Donk, mo pou al Lenn, mo pa pou rekonet nanye Lenn de mwa. Mwa, mo enn Morisien, e se mo patrimwann, mo bann zarb, mo bann plant, mo lamer, mo later, mo volkan, mo bann batiman, se sa ki mo rekonet. Mwa, mo enn Morisien. Ou pou dir mwa kwa ke se swa, mo pou dir ou wi, mo kapav profes tel relizion, par exanp, mo profes larelizion Telegou, mo pou dir ou wi, mo enn Morisien Telegou. Sa Morisien Telegou la, li ena enn spesifisite, li zis dan Moris li koumsa. Donk, se pou sa ki nou pe dir nou bizin protez nou patrimwann o sans larz di term, ke mem sa bann rit ansestral ki nou ti abitie, ki nou abitie pratike, se nou trezor e nou bizin prezerve. Sa, se nou patrimwann, sa. Donk, par exanp, fet Per Laval pa existe dan okenn parti di mond, hein. Donk, tousala nou ena dan Moris, tousala o sans larz, sa bann patrimwann la, nou bizin prezerv li. Nou panse bizin ena bann lalwa, nou panse bizin inskrir sa dan lakonstitision, me nou panse osi la meyer fason pou nou kapav zwenn nou bann zenn, nou bizin itiliz lemedia, nou bizin itiliz Facebook, nou bizin itiliz WhatsApp pou nou konsiantiz sa bann zenn la a sa bann problem la, ki zot pa touzour res deryer zot smartphone matin e swar, ki zot vinn get inpe sa bann trezor ki ena dan sa lil la. Li paret enn lil ki ou kapav fer letour lil la tre vit, me kan ou pran letan, ou get partou, kan enn zour ou perdi ek ou bisiklet ou loto, ou dekouver ena bann kiksoz extraordiner. Sa pei la, se enn bote. E mo krwar pli gran kado ki nou gagne, nou, lasans, nou vinn Morisien dan sa pei la, se lil Moris, se enn lil exsepsionel, inkonparab, d'une beauté magistrale. Nou pa bizin sit bann gran oter ki parl de sa, laliteratir est là. Donk, vwala kot zordi sa konferans de pres la, nou bi ti dan sa sans. Permet mwa de ti kestion. Premierman, nou koz inpe zardin Pamplemousse, nou trouve ki lindi dernie, nou gagn inaugurasion di Château Mon Plaisir e prezantasion inpe an sirfas de bann proze ki le minister de Lagro-Industrie pou mete laba, setadir pou resanz gri, pou get inpe mie bann plan, tou enn plan daksion. Eski ou okouran de sa? Wi, me zisteman, nou pe ankor dir, ça suffit pas, il faut aller de l'avant encore, il faut rétablir ce jardin, hein, dans l'état qu'il doit être. Parce que non seulement c'est un patrimoine, mais aussi il y a beaucoup de touristes qui viennent Maurice, dir ou, mwa konn bann touris renyone, zot vinn Maurice, dir ou, tou le zour, enn zourne pou res lor laplaz mem la. Non, bizin, se enn eleman esansiel. Mo panse ki ena boukou sponsor, boukou ONG ki kapav ed nou, pa neseserman fon gouvernmantal, pou remet sa zardin la a leta ki li dwa et. Ok? Mo salie sa linisiativ la, wi, bien sir. Osi, ou ti a voudre ki le National Heritage Trust Fund gagn enn meyer rol pou bann patrimwann, kan patrimwann, ena bann vie lakaz dibwa ki dat de lepok 1700, 1800, bann vie mezon kreol ki pe ranplase par dibeton, par blok siman aster. Wi, nou bizin revinn, ti ena sa problem la dan Lezantiy, mo krwar, Gwadloup. E zot ti fer enn plan, zot ti fer enn ankadreman legal pou ki bann dimoun revinn, kouma nou replant enn zarb, nou replant sa bann mezon la. E dayer, zordi, tranzision energetik e problem ekolozi pe dir nou, nou bizin retourn a enn leta bann konstriksion avek dibwa, avek bann eleman intelizan. Donk, beton, se vreman le trik di pase. Kan nou pe get bien, mo pa pe kritike, me kan nou pe get bien, program sa gouvernman la, li rezim an trwa mo. Beton, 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 smart city, beton, lotel an beton, nepli an lapay, et cetera. Donk, beton partou, me sa se danzere, e se enn menas ekolozik dan enn premie tan. Donk, nou bizin retablir sa pei la, remet li dan seki li ete. Sinon, nou pou vinn enn pei san zistwar, san kiltir, san rien deryer, e ki pou ena zis beton partou. E ben, nou pou vinn, mo dezole, nou pou vinn Bahamas, e nou pou gagn zis bann touris amerikin ki vini avek gro burger. Donk, vwala. E ena boukou touris ki interese par listwar de Moris. Mo get, mwa, mo etone defwa kan mo manz, mo pran mo dezene dan zardin de la Compagnie, mo trouv ena bann touris vini, me kanmem, get sa leta sa zardin la, moman, se inkrwayab. Donk, vwala, e mo pa panse ki bizin priz dan fon gouvernman. Sa bann zafer la kapav fer ek bann ONG, bann led eropeen, et cetera. Ena boukou fon disponib, me nou bizin mete an aksion. E donk, dayer, enn minis de lar e kiltir, li bizin integre sa bann problematik la. Dernie kestion, inn koz lanvironnman, inn koz ekolozi, mo pa kapav permet mwa pa poz sa kestion. Enn apel pou bann politisien dan nimero 18, pa kol lafis partou, partou. Sa osi, sa osi, sa, mo pe anvi avoy enn sever avertisman. E mo dir, antan ki avoka, mo pou pourswiv sa bann parti ki pe fer enn kanpagn infek, bandrol lor bandrol, lafis lor lafis, sannla koz so lafis, 10 minit lot la vinn kol lafis, koumsa e pe lafis pe tonbe, e pe pintir bann laboutik, pe fer enn defigir, enn misie ki dir ou, li pe ale Metro Express, pas dan Quatre Bornes pou defigir Quatre Bornes, e limem li pe defigir Quatre Bornes, li pe pintire zone bleue partou, li pe plastifie. Mo pe dir ou, kan ou pase dan loto, ou trouv enn kolonn, ena sipa komie pankart, e ou lizie bizin mont lao pou get tou pankart. Me sa, sa rien, tou sa enn gaspiyaz, li pa efikas. Nou ena Facebook, nou ena bann nouvo eleman, ou kapav fer kanpagn. Be fer ou kanpagn avek bann nouvo eleman. Ok? E mo panse ki bizin ena zis, kouma dan bann lezot pei devlope, nou pa bizin al lwin. La Réunion, so lameri met, si ena set kandida, li met set pano. Zis la ou gagn drwa met ou pano, sak kandida ena enn pano. Savedir kandida indepandan la, si ena ou sans. Kan ou pase Sin-Zan, ou trouv nef pano a enn sel parti. Me non, sa li apartenir o manb di piblik, sak parti bizin ena so pano. Kandida indepandan la, si li bizin enn lafis, me zis lor bann pano ki otorize. La, mo kone, bann la pe dir mwa, bann ansien lezane 70, zot dir mwa, ah, to kone, lontan nou nek al lor ronpwin Sin-Zan, nou plastifie sa ek 150 lafis, travay la inn fer. Mo dir li non, se pa enn fason de fer. E sirtou, bizin fer atansion, ena bann enerveman ki arive letan sannla kol so lafis, lot la kol so lafis, defwa ena batay. C'est du passé. Il faut ne pas retourner à cette époque vulgaire et barbare. Et donc, je lance un sévère avertissement. Bann parti, mo dir zot bien, kare kare, bann parti ki pou plastifie partou. E kan eleksion fini, si zot pa vinn netwaye, pou kone ki pou arive dan lakour. Voilà, c'est tout ce ki mo ena.